Hnub no peb tau tuaj ntsib ib tug yawm txiv, los yog yawm txiv laus zog nyob rau ntawm no na. Nws lub npe hu ua Xaiv Pheej, xeem Yaj. Rau qhov tias koj teev tiam nws txog tav no, koj yeej tsis ntsib yus los pab koj ib zaug li. Kuv xav qhia koj hais tias tus uas yuav pab koj. Hnub no xib hwb Koob Meej peb tau ntsib tus no no peb nrog nws tham, kuv sib tham txog. Qhia koj tias hnub no koj puas kam ntsib kuv? Xav yom? Yog koj xav ne, thaum koj ntseeg lawm, koj ntseeg yus lawm, koj yuav tsis tuaj thov ib zaug li lawm. Ces koj tus mob thiaj li, qhov ntawd yog qhov koj pab, pab rau koj. Thiab thaum pab koj lawm mas koj tsis nrog luag nrhiav ib yam dab tsi, koj yuav xav paub hais tias nws xyoo 1942 no na, nws muaj 70 tawm xyoo lawm no na. Yog koj ntseeg kuv mas kuv hais rau koj, tag kis kuv yuav cia ib tug tuaj txhawb koj, yuav tuaj pab koj thiab. Yog koj ntseeg lawm, koj mus txog ces koj muab suav tag kis tuaj txhawb koj. Txhais tau hais tias koj tus mob los koj xav zoo lawm yom, kev pab los koj xav tau. Tam sim no koj puas nim no muaj tej yam uas haus rau koj lub cev no es koj tus mob nyiaj tau no, koj puas haus thiab? Tsis haus dab tsi li yom? Tsis haus yom? Yeej haus yom. Ces tam sim no hnub no mus koj puas xav hais tias yog kuv twb mob, koj mob plawv los mob ntsis, koj xav hais tias kom zoo koj puas xav koj yeeb tseg? Koj tso cov yeeb tseg na. Yog thaum koj tso cov yeeb tseg lawm, qhia rau koj hais tias txhua tag kis ces koj pib tso heev txiv lawm, ces koj mus muab cov uas nim no uas koj mus muab cov tshuaj uas cov uas cov niag tshuaj uas haus lus na, thiab cov niag tshuaj dab tsi uas lawv muab coj los tov dej ces no, tov dej no, twb tsis yog cov qab zib os, koj coj los rau tau rau cov mus tag kis koj tuaj txog tej no, tag kis koj tuaj txog tej no ces ua rau koj pab koj na. Muab kuv mus mob tej kuv laus, kuv mob koj muab cov uas ntawd coj los, cov daj daj ntawd coj los tov sib caws, tov sib caws rau koj noj, koj tsis tau koj zoo na. Tsis tas mus quaj li os, zoo, tsis tau tias koj kam tas yuav tsis txiv Yexus yom. Thov tus Tswv pab rau nws. Ok. Qi muag koom siab, thov tus Tswv pab koj. Tus Tswv koj yuav ua tus tsom kwm tus txiv tsev no, nws yog ib tug uas los txais koj thiab lees yuav koj los. Hnub no nws tej mob tej nkeeg zoo lawm, tiam sis nws yog ntseeg thiab cia siab hais tias nws yog tuav Tswv Yexus koj lub npe, thiab nws tej kev yeeb kev tshuaj pub kom nws txav ze, thiab tus dab nyoog nyoog uas nim no nws pheej haus yeeb haus tshuaj ntawd kom tawm, nws tsis txhob pub nyob ze ntawm nws lub cev lawm. Txij hnub no mus nws yuav muaj kev hlub rau lwm tus, koj kev hlub ntawm nws yuav ntws rau lwm tus. Thiaj tuav Tswv Yexus koj lub npe ntiab cov ntsuj plig phem tawm mus, thiab tej dab qhuas tawm mus, tej kev pog kev yawg uas lawv ib txwm ua dhau los, lawv ua dab tauj dab qev, lawv tsis paub txoj qhov tseeb lawm, lawv tsis paub txoj sia lawm. Yog li ntawd kuj ceeb tsheej yog koj li, ntiaj teb no yog koj kav. Yog li ntawd hnub no koj yuav kav tus me tub no mus tag ib sim neej thiab nws yuav ua ib tug me tub zoo rau koj. Nws yuav tsis nrhiav kev thov, nws yuav tsis nrhiav kev nim no ntshaw luag tus, nws yuav tsis nrhiav kev nyuaj siab hauv nws lub neej. Hnub no nws lub neej tsis kho lawm, nws yuav tsis mus taij leej twg li, tsis li lawm. Yog li ntawd thiaj muab nws cog tso rau ntawm Yexus koj lub npe. Amees. Tau lauj no, koj mus ces koj ua li ntawd, tsis tas mus thov lawm na. Qhov no yog xib fwb tau thov Vajtswv pub rau tus yawm txiv nyob hu ua Xaiv Pheej. Tam sim no nws tuaj kuaj mob nyob tom hoov mom, nws doctor kuj tau hais rau hais tias tam sim no nws lub ntsws yog abscess los yog tos, nws kuj tsis yog vas nab loj thiab. Yog tib neeg mob vas nab loj no ces lawv yuav kho pub dawb, tab sis kuj ho tsis yog vas nab loj no ces nws los kuj txom nyem thiab, laus lawm thiab ces kuj khwv tsis tau noj tau haus thiab na. Yog li ntawd nws thiaj tau los ntsib peb, pub li peb tab tom tuaj mus rau kawm Vajtswv txoj lus nyob rau Thaib teb, peb los txog ntawm lub hab noj mov ntawm no, peb los zaum hauv dej ntawm no, pub li nws tus yawm txiv ntawm no nws ho los txog qhov no thiab. Nws kuj tau los txog no, nws kuj tau los tham nws txoj kev nyuaj siab los yog nws txoj tus mob ntawd me ntsis ntxiv rau xib fwb, xib fwb kuj qhia hauv tshuaj xws li qhov puag ta xib fwb tau piav uas yus rov qab yuav tsum tau kho yus tus kheej ua ntej. Txawm yog tus tswv los yog leej twg yus muaj txoj kev ntseeg yus kho yus tus kheej ua ntej tso, ua ntej yuav muaj lwm yam dab tsi yuav kho tau rau yus na. Tam sim no tus yawm txiv no nws kuj yog ib qho kuj nab xoom xas kawg li, nws kuj tuaj cuag nws ob tug tub tab sis nws ob tug tub kuj hais tias nkawd kuj tsis muaj nyiaj li lawm thiab, ces nkawd kuj ho tsis muaj nyiaj rau nws thiab, kuj tsis paub tias xyov ib pliag seb nws ho puas muaj nyiaj li cas yuav rov qab mus tsev li cas na. Nws lub zos tiag tiag yog nyob Npab dab tsi na. Tam sim no nws ua hauj lwm nyob rau Him Kha Nas, phwj zov nws tuaj zov uas lawv lub vaj paj na, yog neeg Nplog lub vaj paj nyob rau Him Kha Nas. Tsuas lawv kuj tsis muab nyiaj rau nws thiab ces tsuas yog lawv yug mov me ntsis rau nws noj thiab xwb, lawv tseem tsis tau muab nyiaj rau nws thiab. Ho lub zos tiag tiag nyob Npab Npuas yom, Npab Npuas nyob rau Muaj Nas Xais Thoos na. Ces kuj ua tsaug ntau ntau, thov kom tus Tswv nrog nraim koj thiab yawm txiv, kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo. Hnub no ua li hais yog tsis yog ib qho zoo no mas tej zaum xib fwb twb tsis, peb ho tsis ntsib koj rau ntawm thaj chaw no thiab xib fwb twb tsis tau qhia qhov tshuaj ntawd rau koj sim mus ua seb puas yuav zoo na mog. Ua li ntawd sib ntsib dua.